Thawngṭha bia Matthai dal hra. Thawngṭha bia Matthai cauk dal hra. Relnak 34 in 36 tiang. Matthai dal hra 34 in 36 tiang. Vawlei cungah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak tlunter awkah ka ra lo, vainam tlunter awk tu ah ka ra. Ka ratnak chan cu fale hna le pale hna dohter awk, fanu hna le nule hna dohter awkah a si. Nan ral ṭhalo bik hna cu nanmah innchungkhar chungmi lila an si lai. Luke a ngan 22 panga 51 le 2 kha mah he aa khatmi si i phundang tein Luke nih von chimmi cu vawlei cungah daihnak tlunter awkah a ra tiah maw nan ka ruah? Daihnak tlunter awkah ka ra lo, ṭhennak tlunter awkah ka ra ti kha cucu chimmi si. Pathian nih bia kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak pe ko seh. Amen. Sa. chang kan ei i zingka tluk in an sa kho te hnga ma te kan thinphang na nan sak taktak i zingka tluk dengmang nan si. Ṭha ṭhiamṭhiam kan i lawm tuk. Ka tarmi Bible, ka relmi Bible hi nan khuaruahhar pah lai. Christmas ni ahcun Bible i hramthok lei lengmang kha rel si. Bawi Jesuh chuahnak Bethlehem, Jerusalem, Bawi Jesuh chuahnak, tliknak. Sinain ka relmi hi Khrih rat hnawhchannak thil pakhat ka si i cucu Christmas ni ahcun Christmas lawmhnak, Christmas daihnak, Christmas hnangamnak ti kha chim lengmang si i tuzing i ka relmi hi Christmas vainam si. Christmas vainam ti si i cucu phundang ti khin thinphan ding kha cu si lai lo. Vainam ngaingai kha cu si lai lo i vainam kong kha si ṭialmi kha ti bia kha si. I Bawi Jesuh chuah lio ah hin Israel mi dirhmun Judah mi dirhmun hi kan dihlak kan theihmi cu an caan a chiat bik lio caan si. Uknak lei si zong ah cun zatlang nun si zong ah ṭhanchonak si zong ah an chiat bik lio caan ka si. A hlei in zei ruang dah mah tluk an rak chiat hnga ti kha thawngṭha chim ciami pawl nih khan Bible background kha tampi an chim i kei pakhat te ka chim ve lai. An chimmi chung khan si ko lai nain an telh lomi ka si i Herod a pa kong ka si. Herod a pa hi Antipater timi si i Arab ram in rami si ti si. Arab ram mi si, Arab ram in Judah mi sinah khan a um. Judah nunphung kha aa hrawm. Cu tikah Judah miphun pawl kha Rom mi nih Pompey timi hruainak i an rak doh hna lio ah khan a caan le a ni le BC kha cu ka chim lai lo mu, mah vialte kan chimmi tu in hal hna ning law pakhat te chim khomi thonghra in ti nu nan chim kho lai lo tu he kan philh dih ko lai tam do cu. A ni caan ka chim lai, tuanbia tawinak te lawng ka chim lai. Mah lio cun a rak bawmh hna. A pa hi mirum taktak kha si. Antipater timi pa hi mirum si, mi lianngan si. Judah mi hna nih amah umnak hmun simi, sorry, Rom mi hna nih amah umnak hmun simi Judah ram kha an rak do tikah a bawmh hna. A bawmh hna tikah teinak an hmuh tikah mithmai ṭha an pek i donghnak ahcun Galilee ram uknak kong i bawmtu tiang khan ṭuanvo an pekmi pa si. Mah pa nih fapa a ngeihmi cu atu i Herod hi si. Herod kha amah kha ti hon si le cangka khan uknak lei politic ah a luhter i amah nih khan rian a pek i donghnak bik ahcun Judah siangpahrang ah a cangmi si ti kha cucu a tuanbia kha tawinak in a fiang bik lai. Cu a can lio ah khan zeidah a lungput si kan ti cun Herod zong hi Judah miphun si lo. Arab miphun si, Judah nun aa hrawm. Asinain anmah minung a si lomi kha Rom nih an rak uk hna tikah uk an fialmi kha si. Thaizing han ka ruah ngaimi thil pakhat cu kan thisa kan nunnak taktak i dawtnak aa tel lomi dirhmun i hruaitu si cu a poi ngaingai ti kha ka ruat ngaingai. Si. Tiatana an ton bik a ngan bikmi cu mah cu si. Dawtnak an ngei lo. An khua an ram kum ko nawlngeihnak kha an duh, dawtnak an ngei lo. A donghnak ahcun a tawinak an chim si cun Herod cu BC 37 hrawng khan a ṭuan i Khrih a chuah hlan kum 35 hrawng khan a ṭuan i Bawi Jesuh a thih lai hi Bawi Jesuh a chuah hi a thih lai hrawng te si. A thih lai hrawng hin a zual khunmi cu a ṭhutdan mi nih an ka chuh sual lai timi le uknak kha mi nih an ka chuh sual lai ti a phan tuk ruang khan a nupi le a fale tiang an a thah hna ti kha a tuanbia nan hmuh ko lai kha. Bawi Jesuh a chuah tikah mifim pathum hna nih Judah siangpahrang si lai ti an ti tikah eh Judah siangpahrang cu keimah lawng pe si ko cu, keimah lo hna man an si kho lo tiah ti caah khan an si sual lai, ka chan sual lai ti phan caah khan ka biak lai tiah ti tar i thahnak kong zong tu zing ah kan theih cang kha phungchimnak ah mah tluk tiang khan si. Cu tluk in an ram a chiat lio caan ka si i a hung chiat dik lio caan ah hin a luan ciami Bawi Jesuh chuah hlan i kum sarih hrawng ah prophet Isaiah nih a rak chimmi cu fapa pakhat pek kan si, daihnak bawi a si lai ti kha si. Cucaah an i ruahchanmi cu Pathian nih hin uktu a kan pek lai, bawi Messiah kan pek lai i kan ram hi daihnak lawmhnak in a khat lai ti kha cu an i lawmh bik le an rak i ngaih bik caan kha si. Cu lio i a hung chuakmi Jesuh Khrih kha caan zeimawzat rian hun ṭuan i vawlei ah khan amah kum 33 tiang a ṭuan i kum zeizat a si ahcun ka thei lo. Tu ni thaizing ka relmi bia a chimmi kha mah lawnglawng ka si lo. Vawlei ka ratmi hi daihnak phorh dingah tlunter dingah a ra tiah nan ka ruah. The sword, hriam, vainam tlunter dingah ka ra ti kha cucu a chim. Cu vainam cu zeidah sullam si kan ti si cun nu pa le a pa kha an i ṭhen lai. Nu le a nu kan i ṭhen lai. Ṭhentertu ding ah khan ka ra ti ka si. Daihnak hmu ding ah ka ra ti pek ding ah ka ra ti fawn. Vainam ka rat pi a ti fawn. Ṭhenter ding ah ka ra ti fawn tikah khan Bawi Jesuh bia hi aal ngaimi kha lo. Keimah zong hi ka ruat tawn lengmang i fiang tein ka chim kho lai lo. Zeicahtiah cun Bible a thiammi zong nih hin a phunphun in vainam kong khan chim tikah khan hihi a hmaan bik ti kha um lo keimah ka nunnak ah khan ka ruah ve i a hmaan bik ti ka nunnak i Bawipa nih a ka chimmi kha ka chim lai i na nunnak i thazaang si cun Bawipa nih thluachuah pe seh law asilole va ruat ve ṭhan law ti ka si. Kan i Laimi cu si lo cu phungchim ah hin Bible pakhat kan hrilhfiah tikah hin Bible hrilhfiah timi hi a phun tampi in hrilhfiah khawh a si. Vawleicung i scholarship thiammi pawl, scholar thiam Bible thiammi pawl nih hin hiti hin an ti, hitin si dawh si, hitin si dawh si ti tiah an ti lio ah khan kan nih Laimi cu hi bak ti ka si. Voikhat ka phungchim ka ngai i biakinn chungah evangelist pakhat nih phungchim i biakinn cu ka chim lai lo, hmun zong ka chim lai lo, bia nan duh tuk i an chim nan chim lai. A chimmi cu zeidah si ti cun Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian timi zeidah si? Van ti hna. Pastor pakhat kha von hal, ruahnak chim pakhat von hal, ruahnak chim pakhat von hal. Hi hmanh in nan theih lo, nan thi lan lo, philh hlah u tiah ti a chim. A chimmi kha hrilhfiah pakhat si ve ko. A tang i chimmi pawl zong kha si ve ko. Makha kong kha Bible va rel u law, Watchmeni te hna vawlei cung i Bible thiammi pawl nih an hrilhfiahmi kha a dang dih lai. An langhtermi kha a ding dih lai. Bible a ṭhatnak cu a ṭha bikmi cu na nun i na cohlanmi Bawipa thluachuah pekmi kha si. Kha kha biapi bik si. Cucaah kan nih Laimi cu cu bak dak si cu kha bak dak si ti kha cun Christmas lungput hi mu aa dawh bak khi aa dawh lo bak khi ti bantuk maw hmang lai ci. Zeicah ti cun mi nih aa dawh lo timi kha minung pakhat caah a ṭha tukmi thil rak si kho ve ko ti kha cucu hmuh thiamnak a philh lo ding ka si. Cu lio caan ah Khrih a rat tikah Khrih a rat tikah cun an dihlak i ruahchannak an ngei. Daihnak a phorh lai ti ka si. Mary hoi hna nih cun Bawipa kei te hna mi santlai lomi hi bantuk i Thiang Thlarau mi hringtu Khrih hringtu Messiah hringtu ding i na ka chiah hi cu vawlei cungah mi vialte nih mi van ṭha nan ka ti lai an ka ti lai ti lio ah khan Simeon nih khan Bawi Jesuh cu a cawi i thluachuah pek dih ah khan Mary kha sawh i nangmah hi hi nu hi pa ruangah hin na thinlung hi vainam bantukin chunh in chunh si lai ti kha si chim kha chunh in chunh si lai ti zong kha a rak timi kha cucu Bible ca chung kan hmuhmi kha si. I ni thaizing ah kan dihlak a tawinak tawinak te kan chim lai. Vainam ti kha Bible ca chung an tampi um chim. I mi hika i chimmi vainam hi a sullam Greek nih khin Greek biafang hi Greek cu kei tlawmte lawng khi ka ji ka khuai le grammar tlawmte lawng kan cawng i kan thiam lo i mu. Greek nih matin ti ti khan a thiam ngai mi an ka ruah lai ka thiam nemam lo. Mah bantuk kha salo an Greek a thiammi nih an chimmi kha si. Greek thiammi nih an timi cu Mekharan ti an ti mah vainam timi hi. Mekharan timi cu nam lak ah khin nam pakhat si ti si. Kanmah Laimi zong ah hin nam tampi kan ngei salo ma? Nam tong kan ngei ti ko. Vainam kan ngei. Cu di hnu ahcun kawngthun kan ngei. Hi ti ko si. Namte ti kan ngei rih. A dang a theimi nan um ahcun an chim ta la fang hnih. Fang hnih timi cu laksawng pahnih tinak. Tampi kan ngei. Makha vialte kha vainam ti dik a si. Hebrew mi zong nih hin vainam tam, nam tampi an ngei i nam lak i pakhat te a simi Makhairan timi hi vei nih an hmanmi si ti si. Ngatlaimi pawl le sathatmi pawl nih an hmanmi si an ti. Mah sathatmi pawl nih zeicahdah an hman ti ahcun a ruh, a thlek, a tit, mah cu le a dangdang a sa ti pawl kha ṭhennak ca khin an hmanmi si. Ṭhennak ca a ṭha tukmi si ti ka si. Cucaah cun mi hi vainam i a hmanmi hi Hebrew a ngan pali a hme 12 zong ah khan Pathian bia cu vainam kap hnih harnak in a har do tiah a hmanmi vainam kha nam sawsawh si lo, nam tong sawsawh si lo, ṭhentu namte si ti si mu. A ṭhentu si ti si. A ṭhami le chia a ruh le a tit a ṭhentu. Cun nga si cun a ruh le a tit a thlen a ṭhentu. Mah i hmanmi vainam kha si ee ti ka si. Cu vainam cu si. Cucaah cun cu vainam cu Pathian nih Bawi Jesuh nih khan cu vainam tlunter ahcun ka ra tiah vawlei ah chimmi ka si. Kha cun tlawmpal te lawng kan chim lai. Christmas ni hi nihin ah hin voi tampi kan ruah tawnmi cu Laimi hi tuah ding tuah lo ding ti bantuk cun bia al i huam bik kan si lai ti ka ruah. Vancung khua zong ah hin bia al lo cun kan um kho lai lo. Kan i al pah lengmang ko hna lai. Bia al a nuam phun a huam phun kan si. Cun zeicahtiah cun kan kan lung hi a khat lo tuk. Khi kan lung khi aa nge lo tuk. Atu chun ah hin kan lung aa nge lo tuk. Cucaah Christmas tuahnak kong dangdang kong ti bantuk pawl i lung aa nge lomi vialte kong le vawlei kan sining vialte kha atu kan von ruah ṭhan tikah hin Christmas ni ah Bawi Jesuh nih I bring keimah nih ka rak i putmi hi daihnak si lo vainam si tiah timi kha tlawmpal te philh philh hlah usih. Kei cu tuchun ah hin a donghnak ka ti te hnga dingmi cu Christmas daihnak nan cung a tlung ko seh ka ti lai lo. Khrih vainam nan cung a tlung ko seh ka ti te lai. Mah vainam cu dah si ti kha cucu ṭha tein ola ṭih zong a nung pah lai mu. Cun Christmas vainam nan cung a tlung ko seh ti kha. I Bawi Jesuh nih chim rihmi cu makhat ka relmi Bible a hlan do ti khan zeidah um ti cun Bawi Jesuh nih a zultu pawl hi thawngṭha chim a thlah hna. Nan kal tikah tangka bawm zong ken hlah u, zal zong ken hlah u, angki leng zong zun khat lawng ken u, dang ken hlah u ti pawl kha a fial hna. Nain Luke a ngan 22 ah Bawi Jesuh nih a chim ṭhan hoimi cu mah pawl ken loin nan kal lio ah khan zeital nan tong nan tong maw, nan tlamtling ko la maw ti ah Bawipa kan kan tlamtling ko. Cu ti se cu kan chim hna, nan angki leng zuar u law vainam i cawk u ti ṭhan hoi hna cu. Bawi Jesuh zong he a bia he khat le a leh lengmang tikah khan hna hnok ngai ve cu hoi a theih ding an hna hnok ngai ngai. Tucah cun a lu le taw bia leh lengmang hi theih har takmi kha si. Cu vawlei cung Bible ca an buaimi hi buai awk lo ṭhat lonak cu vawlei mifim vialte nih an buaimi buai awk lo ṭhat lonak le kanmah hna hi vei sawh khi selaw cun Hakha tuanbia hi ti bantuk hi cawng a si law thla thum ah kan thiam dih lai i cawn hau ti hnga law Bible cu kum kua kum hra cawn tiang zong in ka thiam ti um bal lo. Ka hngalh khawh ti um bal lo. Zeicah kan chiat cun a thuk tuk i a hngal dih tu cu Pathian lawnglawng si. Minung thluak nih phanh khawh lo caah kan si caah cawn lengmang ka sinak kha si tikah cucu kan thinlung chung khan um selaw. I vainam tiah ti tikah kan philh lo dingmi cu vainam taktak kha a hmang Bawi Jesuh nih hin a chim duhmi si lo ti kha pakhatnak kan von chim hmasa ta lai. A ruang cu Matthai leiret chung in kan hmuhmi cu na kut na kut nih ṭhat lonak tuah cun tan law hlonh ti um cu mu. Na ke nih ṭhat lonak tuah cun tan law hlonh. Na mit nih ṭhat lonak a tuah cun khoih law hlonh. Mit tlamtling te, ke tlamtling te, pum tlamtling te i vanram vanram hell kalnak cun tling lo i vanram kai ṭha do ti ka si. A biafang bak in von lau selaw, von i tan hau selaw, atu hi a bul tan lawng ten kan ra ko lai kan dihlak he. Hika rawk na hei cu bul hnih bul thum ka nan dihlak. Sikoloma mit hua lo nai kan ra dih ko lai, kan chuak dih ko lai. Cacun Mirang nih metaphor ti an ti i chim duhmi a ngeimi kha um. Cacun baka Bible ca zong hi a bia ma Bible hi ba a bia ma biapi do a chim duh mi tiah el nai kan mang cu. El hi hruh bak hi si ko. Mi hi hruh lungput kha Bawi Bawi Khrihfabu Christmas ni Bawi Jesuh nih a ratpi vainam nih hin phomh hau cang mu tu hi a di lai cun kan phomh ta hau. Kan i al herh lomi kha. Tahchunhnak ah zeidah do aa dawh set lo i aa dawh lo bak mi i a fimmi nupi man a duh do. Aa dawh bak i a puarmi tiah kan ti hna sawh ti. Zeitin dah kan leh lai? Har ngai cu le aw. Hruh ngai ko i mui a mui zoh caan ah khan lung a nuam lai lo sanan piatana von ton caan i a fimnak a thluak von chuah tik a nuamh lai ning. A hmai te zoh tik ah hna ngam ngai lai nain a von bo puar bak ahcun a lungrawk bak si ko lai cu maw. Cucaah cun deuh ti ka um lo, an ṭhatnak kha um veve ko cu saloma. An ṭhatnak kha um veve. Cucaah cun dawkaw Laimi hi deuh tinak nakin a ṭhatnak hmu thiammi si ding hi kha bantukin hi cu chia tuk, hi cu ṭha tuk, hi cu salo ti lungput zong kha tuchun an Khrih nih a ratpimi vainam nih hin phomh duh cang mu tu hi. Cun kei ka chimmi vainam hi daihnak hmu ko te silo tuk nan hau hi ti bak si ko. Tuk nan hau hi, sah nan hau hi ti kha cucu a chiatnak ka si lo. Daihnak, lawmhnak le teinak kan hmuhnak ding caah khan si. Cucaah cun Bawi Jesuh nih timi cu nan tan u law hlonh u ti tikah kha ka chim duhmi ka si lo ti kha cucu philh lo dingmi ka si lai. Cucaah cun the Kairon timi vainam timi a sullam cu tu ka chim bantukin ṭhentu ka si. Bawi Jesuh zong nih a von fiantermi cu tu ka relmi ah khan Matthai chungah khan vawlei ah hin daihnak phorh awkah ka ra lo i vainam tlunter awkah ka ra. Khatlei ah chim ṭhanmi cu ṭhenter awkah ka ra. Cucaah cun vainam cu tu a chimmi biafang kha nga si zong ah sathat thu nih a ṭhenmi si caah nihin ah Khrih nih Christmas ti a rak phorhmi vainam hi ṭhentu si ti kha tuchun ah pakhatnak philh hlah usih. Kha zeidah ṭhen lai ti tuchun ah kan zoh lai. Kannih kan poinak pakhat cu ṭhentu timi biafang kan vun lak tikah khan Khrihfabu i ṭhen si ko lo ma? Thinlung i ṭhen, party i ṭhen, dawtnak ngei lo, chungkhar khar zongah a bu bu i ṭhen, kha bantuk ṭhennak kha ṭhennak si ve ko nain Bawi Jesuh nih mekharan na timi vainam si lo ti kha cu kan philh lai lo. Bawi Jesuh nih a rak phorhmi vainam ṭhennak timi cu a tawinak tein kan chim si cun pakhatnak ah fiang tein Peter chungah Peter kuat khatnak ngan pali a hme pathum pali chungah a chimmi cu Khrih nih an pekmi hna a bia a simi a vainam ṭhawnnak nih khan zeidah tuah seh ti ti si cun lawki mi zum lotu hna he Nan lungput aa khatmi kha ṭhen cang u, kha vainam nih ṭhen seh ti kha si. Tuchun ahcun Christmas ni hi mu duh paoh i um ni si lo, ṭhen ni si ti kha philh hlah usih. Pakhatnak zeidah kan ṭhen lai? Lawki mi zum lotu nai lungput kha nan lungput sala salo ṭhen seh. Phundang kan sim cu nangmah le nangmah kha i ṭhen. Zacun pei tu Bawi Jesuh nih timi cu na kut kha tan ko timi kha tan lo hlonh tinak kha si lo. Lawki lungput a ngeimi na kut kha lawki lungput a ngeimi si lo Khrih lungput thlarau lungput ah ṭhen tinak kha si sullam cu. Hlonh tinak kha si, ṭhen tinak kha si, thleng tinak kha si, ṭhen tinak kha. Kannih cu si lo, mi pakhat nih ṭhutdan pahnih cungah ṭhu kho lo tiah a chimmi Bawi Jesuh nih tampi chimmi kan in hmuh lai. Nihin ah hin vawlei kan si caah hin zeitik hmanh ah vawlei he kan i ṭhen kho lai lo. Hi kan kut le kan ke le kan mit thilri hna nih kan mit hna nih hin masa cun dawkaw ṭhen na ti cu lawki mi a ṭha lomi lawki lungput cu ti ṭhatlonak, duhthimnak, hakkauhnak, duhcuainak a phunphun ka si ti ka ka thleng. Cucu ṭhen ti ka si. Ṭhen ti ka si. Ka bia ka von nolh ta rih lai capo van ti ko si law. Tunai kan von ti lio khan kan pa le pawl nih khan cun khi nan kut bul he ke bul he ke bul tan he kan ra lai ka ti lio kan nih cu kan tling dawh hnga ti phun khi an ruat cu mu. A si lem lo cu anmah ko khi an mit khi bau lai cu. Ca cun tar mit ko hi mi zoh a rang cu mu. Ka chim duhmi cu makha ṭhen ti ka si. Lawki thil kha ṭhen. Khoi tinak ka si lo ṭhen. Tuchun ah hin Khrih na ratpimi vainam nih na mit kha ṭhen seh. Vainam nih na kut kha ṭhen seh tinak kha si. Vainam nih na ke kha ṭhen seh. Phundang in cun na ke kha ziat seh. Ziat tin tiu seh mu, ziat tiu seh. A ṭha lomi thil themh seh. Ṭhami a dawmi a thenh themh seh. Cun Khrih vailam hi Bawi Jesuh vawlei rat hi daihnak na hmuhnak ding caah themh ṭung lo, kan nunnak thinlung i thenh ṭung lo, kan nunnak i hakkauhnak te hna, duh mah i upa si duhnak te hna, bawi si duhnak te hna, mirum si duhnak te hna, mi serhsat duhnak thinlung te hna vialte kha na mi themh ṭung lo i Christmas daihnak ka cungah tlung ko seh ngah lo. Ngah lo, ngah lo. Christmas daihnak Bawipa nih chiah duh i vainam a zultu cu daihnak si ti a titu kha Bawipa si. Cucun vainam nih thep hmasa seh ti kha. Cucun kan nunnak ah hin pakhatnak ah lawki mi dirhmun kan dirmi nunnak kha thenh ding ka si ti. Pahnihnak ah hin Bible ca nih thenh ding a timi ṭhen ding a timi ah hin Isaiah 61 pariat lawnglawng kha ka lak i dang tampi ka ra lo i pakhat te chimmi cu tin For I the Lord love justice I hate robbery and wrongdoing wrongdoing chim duhmi cu dinfelnak hi ka duh dinfelnak hi a dawtu ka si sihmanhsehlaw fir le hrokhrolnak le a hmaan lomi dinlonak vialte kha a huatu ka si ti ka si cucaah cun zeidah kan ṭhen lai dinhmaannak kha dinhmaan lonak kha dinhmaannak kan ṭhen lai cucun na nu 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 le va nih ṭhen lai pa le fa nih ṭhen lai nu le sorry fanu le a nu nih ṭhen lai fapa le a pa nih ṭhen lai ti tikah khan kan nih kan ruah tawn cu Bible ca nih pei na ṭhen lai ti cu ti tu cu si hlan lio kan nu kan pa hna Pathian dawtnak a theimi kan nu le hna kha Pathian dawtnak a thei lomi an va le hna sin an um an duh ti lo i Bawipa nih um ṭi hlah u i ṭhen u tiah kan ti ti ṭhennak rak tampi kha mu i ṭhen kaltak hna rak tampi kha rak lektak hna tampi kha kha bantuk ṭhen ka si lo Bible ca nih hin dinnak lo hi dinnak in an ṭhen lai cucu si cucaah cun a bik in Bible ah Bawi Jesuh nih a ratpimi vainam hi thil ṭhalo a ding lomi kha a dingmi chuah khawhnak ding ah ṭhentu si ti kha cucu chimmi ka si cucaah cun tampi ka chim lai lo a donghnak ah thlarau in vainam ṭhennak kong ah hin pathum pali te ka langhter hmanh lai Nihin ah kan ram hi a buai tuk kan ram hi nihin ah Judah mi bantuk kan si. Sifak bik santlai lo bik mi dirhmun ah a dirmi kan si. Bawi Jesuh nih hin Pathian nih hin kanmah hi an sifak maw, ngeihmi an ngei maw, san an tlai maw, tlai lo maw ti a kan zoh lo. A kan zohmi cu pakhatnak ah hin lawki mi an si ti lo ka fale mi an si cang caah ka fale dirhmun hi lawki dirhmun in an i ṭhen maw ṭhen lo ti a kan zohtu Pathian si. Pahnihnak ah vawlei ah rat hnawhchanmi dinlonak chungah hin chuak in dinnak he kal in dinlonak in aa ṭhenmi an si maw ti kha cucu a kan zohmi ka si ko. Cucaah pakhatnak ah nihin ah Khrih na ratpimi vainam cu ṭhentu si. Zeidah kan ṭhen lai? Kan dihlak philh hlah usih. Lawki mi zum lotu a simi hna lungput le annih le an dirhmun le kannih dirhmun kha ṭhentu vainam si. A pahnihnak ah dinnak a tuahmi hna, dinnak a tuah lomi hna chungin dinnak chungah ṭhentu a si. Tuchun zong ah hin kei cu kaa lawm ngai cu. Christmas ah hin vainam nih ṭhen ni kan tam chin lengmang cang. Hihi rianṭuannak hi cu dinlonak rianṭuannak si caah kei cu kaa tel kho lo. Minung kha kan hua lai lo. Hi hi project hi cu a hmaan lomi si. Khrih Bible nih kalpi mi si lo, minung ka hua hna lo, a hruaitu ka hua hna lo. A project hi Bible nih kalpi mi si lo caah kei cu kaa tel lai lo ti i ṭhen khawh kha Khrih vainam nih nunnak a ṭhen khawhmi nun ka si ti ka si. Hi tu chun zong ah hin kaa lawm ngai. Kan Khrihfabu chung le kan ram ah hin vainam nih a ṭhenmi tampi kan um ti hi philh hlah usih mu. Philh hlah u, vainam nih ṭhenmi hi chikkhat lio cun a fak tuk nain a donghnak ah daihnak le teinak a petu cu Bawipa a si. Mary nun ah a tlungmi vainam hi har tuk. Retheihnak nih ṭhen, thangchiatnak nih ṭhen, a phunphun nih a phunphun in a hawikom dawtmi hna zong nih ṭhen. Mi vialte he dinnak a ṭanmi hna zong nang cu mithiang lomi, pa hmanh a va ho dah si ti hmanh hngal lo i fa ngeimi ti bantukin ṭhenmi si. A hnak ah hin chunhmi thil, a hnak ah hin ṭhennak thil a tam tuk. Vainam nih a chunhmi hi tam tuk. Sihmanhsehlaw cu vainam i a donghnak taktak cu mi vialte nih mi vanṭha na si lai tiah an ka ti lai a timi daihnak a hmuhnak hi Khrih vainam ruang a si ti kha philh hlah usih. Tuchun an Khrih vainam nih an ṭhen ve maw? An sat maw? An tu maw ti kha tuchun an Bawipa bia hal kan duhmi si. Christmas ni ah hin Bawi Jesuh nih a ratpimi vainam nih hin an tu tak maw nang? An ṭhen taktak maw? A zeitluk man khan in Christmas lunglawmnak le a Christmas cu ṭha tuk e kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ni si mi vialte khamh ni si tiah Christmas a decoration kan hun hmuh tikah kan i lawm tuk. Christmas chang kan ei tikah kan i lawm tuk. Christmas laksawng kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Cu vialte nakin Bawipa aa lawmh domi Bawipa nih a lawmh domi thil cu Christmas vainam nih a sahmi nu a sahmi pa si maw ti kha Bawipa nih a kan zohmi si ti philh hlah usih. Cun kei cu ka ti ko cu tuchun ah hin Christmas daihnak nan cung a tlung ko seh ka ti lai lo ka ti kha. Christmas vainam nan cung a tlung ko seh ka ti kha. Cu vainam cu a fakmi vainam si. A har taktak a chel caan ahcun voi tampi ah hin keimah ka sungh hnga dingmi lei keimah ka intuar hnga dingmi thil kha thil pakhat a cang. Hi thil hi ka kaltak ahcun, ka ṭhentak ahcun zeitluk in dah ka fah lai, zeitluk in dah ka in lai, ka tuar lai ti ruah a har tukmi thil kha um ko. Kha bantuk tiang khan dawkaw cu vainam put ahcun ka ra ti cu. Bawi Jesuh zultu hna le Bawi Jesuh thawngṭha phuangtu vialte hna nih a donghnak ah Jesuh nih chimmi cu vawlei nih aan huat hna lai i mi nih dinnak a duh lomi dinlonak a duhmi nih an in huat hna lai. Tuchun ah hin mu dinlonak a duhmi minung hna i dawt tukmi minung hi cu vainam nih ṭhen rih lomi nan si ti kha philh hlah usih. Thing te hna zong hi mu kan ceh ah hin al ṭha deuh cu. Far te hna zong kan ceh al ṭha deuh. Thingkung te hna hi ṭha te nam te kan cheu kan tuah tikah ṭha cu. Cheu lomi thil hi a tling ngaimi lo nan ṭha lo. Zacun nihin ah Khrih na ratpimi vainam hi na pum in cheu seh. Na mit a herh ahcun in khoih seh. Na herh ahcun na kut in tan seh. A herh ahcun na ke in tan seh. A herh ahcun na u na nau le nan kal lakah khan nanmah kal lakah nan i hua lai tinak si lo. Thil ṭhalo nan duh ṭimi kha nan duh ti lo cun unau zong kha thil thil ruangah pumpak si loin thil pakhat ruang khan i ṭhen khawh si ko. Kha i ṭhennak kha vainam ṭhennak tiah Bawipa nih timi si. Kei cu nihin ni thok cun kan i daw te lo. Unau kan si ti lai lo ti kan ka pa nih hin chim cu ka nu nih an chimmi cu na pa le kanmah chan pawl ah hin u le nau i sik i vei unau kan i hlaw ti bantuk pawl maw ṭafar in kan hlaw timi hlan ah tam tuk cu atu an um ri ma um ri lo ti ka thei lo mah bantuk a hmangmi hna ka cu bia kan rau thlacam lo in fung kan in tuk hna lai a um um hrimhrim um ti lo ding mi kha si asinain tu chun an Bawipa nih ṭhen u kan ti Cu i ṭhen u timi cu nu le va kha u ṭa le far kha ni ni thok an ṭa le far si ti hlah u ti si lo. Thil hmaan lo nan ṭanhmi aa khah sual si cun thil hmaan lo in nan dir ṭimi si sual si cun thil hmaan lo khan i ṭhen u. Kha i ṭhen ruang ah khan thil hmaan lo a dirmi le thil hmaan a dirmi nan um si cun kha ruang khan i ṭhen ko ti kha Bawi Jesuh nih chim duhmi ka si. Ni nain Pathian bia ruang ah cun chim hau ti lomi si. Pathian dawtnak ruang ah cun chim hau ti lomi si. Ka nu le ka pa zong hi Pathian bia nih vainam nih a rak ṭhennak hna cu sau ngai. Zeitindah ṭhen ahcun ka nu nih Pathian dawtnak thei, Pathian khamhnak, Pathian dawtnak thei. Mah tikah cun kei cu khamhmi Pathian fa ka si tiah na pa hi khamh zong fiang lo zeihmanh thei lo a ti a ti lengmang ka nu nih khan ti hlah. Ka pa nih cun kaa fiang na ti len zong keimah tluk na si hlei lo ti ka si ko cu. Makha lengmang ka si. A donghnak ka timi hna cu ka lung a hung chuak ngai. Tutan na cun ka pa ka ti ka pa tu cu buai ti hlah mu ti. Siaza Ṭhio nih pakhat a rak chim balmi kha um. Khamh fian hna hi thian lo hoi na hi al ding ka si lo. Tahchunhnak ah kan pa Reverend Hodeso Hrang Oi Hrang Or Hrang Hrang Nawl pa cu Sang Sang Oi pa kha si Reverend Van Lo ka va chim ka va chim i dongnak kham a fiang ka lawm tuk ti cu mu Bia cheukhat nin timi cu kha mah vialte pastor ṭuan dan dok khamh fian lon ṭuan i lo bak si ko kha. Vancung khua kai cu mah lawng dak on si ti se cheu nih ma kha si lo. Khamh aa fian lo lio zong khan vancung khua mi ta rak si ko, Pathian ta si ko. Pathian ta a si tu ka aa hngal lo ve si. Keimah nih hin ka vun leh chapmi, ka vun hrilhfiah chapmi cu vei phun a catial mi kha vun chap ka ti selaw vun chap ka duh ngai mi cu ka pa nih hin tangka tam ngai he ngeih hnga ban a chia. Ban i ka ngeihmi tangka hi rocotu cu upa bik si hi ti kha ti hnga i ka min khan nangmah rocotu na si tiah ka ti hnga law upa bik ka si ka ka hngal rocotu ka si te lai ti ka hngal. Asinain tangka hi keimah ta si tiah ka ti ngam lo. Ka pa nih nangmah min in ka ti cang a ti hngalhmi le ka hngalh hlan i rocotu ka si kha a khat ko. Chim duhmi cu i do ding ka si lo. Khakha kan i dohmi hi a herh lo i vainam a hmangmi cu mu a donghnak ah hin cun vainam si loin tanbo ah a cang. Vainam cu har tein a tuah ti lo tanbo cu an lu zong a boter dih. An mui zong chiatter dih tanbo tuk hi. Biatak ti su. Vok te hna ar te hna khi ṭha te namte a i thahmi cu a sa zong aa daw cu he kan nau kan fapa ka hin ar that kan ti ar cu a lak i tuk lengmang tuk lengmang tuk lengmang thi kho ti lo e a lu zong bo dih a ke zong bo a ngawng zong pum zong a dur dih mah bantuk a si a hman thiam ṭung lo i tanbo te na hman cu i dawtnak si lo raw dinak si ti kha capo si nan cu fak pin van philh lau si cucaah cun kan dihlak nih thaizing kan tam tuk ka chim ahcun ka chim ahcun tam tuk hi nan lung a dong lai i ve nan ṭin tikah in Christmas nan i nuam ti lo sinain tlawm te lawng ka chim lai. Vainam Bawi Jesuh rat pimi cu kap hnih a harmi vainam nakin har deuhmi si. Cu vainam na hman i cu vainam in na nunnak le na sining le vawlei kan ton cuahmahmi thil i ṭhen awk a simi hi naa tlaih in na ṭhen si ahcun harnak tampi na ton caan um ko lai. Fahnak tampi na ton caan um ko lai. Cu bantuk a zultu daihnak cu vawlei nih a pek khawh lomi daihnak Pathian lawnglawng nih a pekmi daihnak si tiah ti. Cu daihnak cu tuchan an Bawipa nih aan hngah ko hna. Cucaah cun kan ram kan sining hi ka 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 share tuk ai vei nih khin Herod nih hin Herod nih hin Herod kha vun thi Bawi Jesuh zong a ra caan zei maw zat kha cu Bawi Jesuh nih khan vawlei kha vun lak lai i dinnak a vun tuah lai i vawlei rawk dih lai i ṭhatnak in pennak a chuak lai tiah ti ko asinain a si lo caan zei maw zat zong um a caan phanh tikah khan Bawipa nih Israel mi Judah mi pawl kha luatnak a pek ko hna. Bawipa nih a caan a za a ti lo ahcun Bawi Jesuh nih a chim lengmang mi cu nanmah le kanmah nawl si lo a caan cu Pathian nawl si ti titu Pathian si. Cu Pathian nih a caan a za a ti tikah hin daihnak hnangamnak taktak he tlai ṭha taktak he kan tlai khawhnak ding caah hin kan thurhnawmnak kan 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 ṭengnge pawl kan tawnghthammi kan va ṭhut kan va dirnak nihin i kan tuah cuahmahmi le kan hmuh cuahmah le kan chim cuahmahmi thil vialte hi a ṭhami thil i i ṭhen ding dingah nan sinah hin sat sap sattu namte nan cungah tlunter ding ah ka ra tiah Bawi Jesuh nih a timi Christmas namte Christmas vainam kha tuchun an kan dihlak philh hlah usih law teinak daihnak hnangamnak kan hmuhnak ding caah kan dihlak cungah Christmas vainam thar in tlung ko seh. Amen. Nan ti ngam tuk lo he. Christmas vainam a zultu cu Christmas daihnak si ti kha kan dihlak philh hlah usih mu.